Amri bo an tet ding jen Congress yo sen APHLC vote ding hai ta jen. Yo nup le dam pon he chun APHLC vote ding ke go cheu te kakipai. Nangtum vang-iknon, ba vang haihe pusitame nangtum arlo pen abangke vote kejok ahut abangke J.I. Kathar akehai aphan nangtum vote pi lapmoi. Athema J.I. Kathar aphan vote nangli ipak kipi ke nangli Hemprek along kachedondun nangtheklo. J.I. Kathar aphan vote ipak kipi ke nangli longle phelang jok nangji pu nangli kachedondun nangtheklo. J.I. Kathar akehai aphan nangli vote ipak kipi ke hala ke nangli sakuri long nangji, contract bepar bihar kelang varsai anta itum inglong akhei Karbi Anglong arat long nangji pu nangli kachedondun nangtheklo. Lapen nangli kachedondun nangthek along nangli keber dam nangji abang, kejok dam nangji abangke kisi arjan, napit arjan long. Lasi nangtum tengne pin pen nangtum J.I. Kathar akehai aphan nangtum ador keso pik a vote pinon. Anke non adihu Karbi Anglong kachelar nangtheklongpo, nanglitum pen ajoksi Karbi Anglong kachelar dopo, ilitum pen ajoksi Karbi Anglong kachelar dopo, itum iso isu aphan ta itum phurkimo ta mesenpo, chethan mesenpo osomar atum aphan ta, kevang thujilang ove atum aphan ta. Lahelo nelitum ta sir. J.I. Kathar কাৰণে কি ভাল লাগে? J.I. Kathar মানুহটো একদম ফেইথফুল আছে। আৰু যিখিনি কয়, এইটো কামো কৰে। সেইকাৰণে আমি ইয়াত এনে ৰিজনেল পাৰ্টি হ'লেও, ৰিজনেল পাৰ্টিটো আগতেও আছে, SDO, SDCও আছে। হ'লে যেনেকুৱা থটফুল বা এজেণ্ডাটো বহুত ডিফাৰেঞ্চ আছে। আমাৰ J.I. Sir এজেণ্ডাটো চবৰ কাৰণে হয়, আমাৰ যিমান ট্ৰাইবেল আছে কাৰ্বি আংলঙত, সেইকাৰণে ডিফাৰেঞ্চ বহুত আছে। বিজেপি পাৰ্টিৰ কাৰণে আপুনি কি ভাল নালাগে? বিজেপি পাৰ্টিটো আমাৰ কাৰণে একদম কি ক'ম, হোপলেছ, মানে হোপ নাই। জিকিব, কালি জিকিব, আৰু ভোটাৰ্ছকে হিচাপ নকৰে। কোনখিনি দুখ আছে, কোনে দুখ, কোনখিনি মানে কষ্ট আছে, সেইবিলাক নাচায়। আৰু ৱৰ্কাৰ্ছকেইটা নিজে পকেটত যি চব সোমাই দিয়ে। যিমান স্কিম আছে, ভোটাৰ্ছ লগত নাযায় সেইখিনি। আৰু এতিয়ালৈকে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত চালে ডেভেলপমেণ্টটো একদম নাই, খালি মুখত কয়, প্ৰেক্টিকেল নাই। সেইকাৰণে ডেভেলপমেণ্টৰ কথা যদি কয়, বিজেপিটো ইমান কাম নকৰে। Neli amen kipu angtung ke lalo, non adihu MLA election abangke prekpik anlo. Keprek alam abang lapu helo, non MLA election ahut la APHLC lapen Congress Alliance kedo laso atomon nangkejap abangke ning samjin atomon nangjaplo Karbi Anglong arat aphan. Non dak APHLC a-party along nangkejoin, di Kuki akhei pen, Dimasa akhei pen, Adivasi akhei pen lapen prekjam prekjam akhei pen itum along nangkevang. Itum armu kedeng, itum ning arong meset anlo. Laso laheihui angthek ketheklong ke lake non adihu India Alliance Party kehaiji ke lake thartanglo lake. Lapen isi alam alanglitum ke Singhason homosti asor lo. Singhason along nelitum penang an kam klemlo. Hadak tovar ave. De, tovar ave, mesen school ave, mesen lang kejun athai ave, medical daksi kechelang adim ave. Lasonsi hala Singhason along ta nangdo. Karbi Anglong angkangpi angbong pen kachingthurthenei ahomosti pulote Singhason lo ma pusi neli kematha dam. Singhason ৰাস্তাত আপোনাৰ গ'লে তাত মানে গাড়ী লৈ যোৱাটো বাদ দে, হাতীও খোজ কাঢ়িব নোৱাৰিব, তেনেকুৱা ৰাস্তা নহয় জানো? ৰাস্তা একেবাৰে নাই। Ahok alam, ta haladak ke itum non MP do, Amarsing Tisso akhei MP do. Alangli ke aphrang dak revenue EM ta keman tang mang, non ta revenue EM lang. Di, sapini, laso BJP sorkar nangcharilo pen Singhason homosti ke langledetlo. Singhason chot kalo angkangpi Karbi Anglong masa langledetlo. Lasi rat atum chini, lasi keduk ong apotsi non ke rat atum kechak un-elo. Non adhui MLA election abangke J.I. Kathar akehai ke lahai veklo khatanglo. Lason thaksi Bokajan Ratan Engti akehai ta kehai khatanglo. Lason thaksi Amri ta kehai khatanglo. Mane konatsi di alliance party pen karjapdun ma haladak abang khatanglo. Lasi Karbi Anglong arat aphan isi abirta keme ke lahelo. Non adihu MLA election pen ke 9 tarik arni pen ke Karbi Anglong ke lake phurkimo kemesi tokpo pusi itum ning theklonglo.